Saya baru saja terkena batuk parah, tapi saya tidak punya waktu untuk pergi ke apotek. Saya harus mencari cara untuk mengobati batuk saya sendiri. Setelah mencari informasi, saya menemukan bahwa ada beberapa ramuan obat batuk alami yang efektif dan mudah dibuat. Salah satu contoh adalah dengan menggunakan campuran air hangat, madu, dan jahe. Caranya adalah dengan merebus air hangat, lalu menambahkan madu dan jahe. Setelah itu, saya dapat minum campuran tersebut untuk mengobati batuk saya. Saya juga menemukan bahwa ada beberapa penelitian yang menunjukkan bahwa ramuan ini dapat membantu mengobati batuk dengan cepat dan efektif. Saya sangat terkejut dengan hasilnya.